An cholo ma tokpisa ho? Oh, an cholo. Oh, che, ante mahem se nang ke kam keklem ante non ke? Jo dak Naga hem Rengma hem. Oh, cha, cha. Te non ke ante an chothulo ke di? Alanglo an chothulo jo. Oh, ante koson ta dai kam reng mesen ma? Kam reng mesen an chilong phalo pho jala kechiyun free. Oh. Free. Oh, cha, cha, cha. Te. Sa pini ta an chilong patai free pho dang biskut kechosi un-e. Kalang, kalang, kalang. Kam ke malam pi. Oh. Pen la-an sat chiding nang rere. Ante la, ilitum amonit atum along keklem dun pute koson jalo? Ilitum amonit atum along abang ke Diphu along neli chongdat ik bomlo. Sitame ahut pen la harlung ol anta aki-ik pupo la ekdom harlung anta puma jo mane ol ik bon an jo. Oh. Poisa nangpi abang ke aphi alam lo. Mane la hem anta kam longle do lap lap. Kene non latum lapu kali ahem arlu bithe ta dongjam arlu jam long. Ho la phen ta, phen pini ta chidum tha pupu apaleng anta ardong long jam long atum ke. Oh, kalang di. La, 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 la. Itum Karbi atum ke chingthur ik lahenlo jo. Kalang lo, kalang lo, kalang lo. Ta, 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 ta. Ta.